ngibantu ayihlalani phansi ke sahlala phansi yabona into esiyenze right as a country, into esiyenze right as South African citizens kukubeliever uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi nge-6 zikaJuly. Yo, hayi bantase yabona apho sidlalile sana, because if sasingazange simbelieve Minister of Directives bantase ngebethe sakule country ngoku becampaigner benxibe izikhathansula nogabshunqo bezixelele into nokubana ngo-2020 ntontoni bona bazaba zipresident. Ngebejonga ipresidency ngoku Minister of Directives, but because thina siyakwazi uyijonga imeko sithi sathi siyambelieve, sathi siyambelieve. Bakhona ke bangazange bambelieve, but saqina bantase, saqina enyaleni, sathi zane evidence. Sisayilinde nangoku evidence yokuthi General Nhlanhla Mkhwanazi is corrupt. But anyways bantase, ukuzibulela kuzafuneka senze noba yipart just to celebrate into nokubana uThixo wasinika la itoni lanto yoba sibe wise, siyazi into nokubana masimbelieve lo. Anyways bantase, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi niyayazi into ngubana i-Provincial Commissioner yase-KZN, right? Njengoba i-Provincial Commissioner i-contract yakhe intsha uyinikwe ngoku ngoMarch. Contract yakhe yoba iya-renewishwa uzoba i-Provincial Commissioner e-KZN kwathini yava. So uyabizwa yabantase, sorry ke kwangena i-call, so bendisatsho ke into nokubana hanyani abizwe, ubizwa ngefowuni ke ngoku uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into nokubana ndonga uphi kuthi National Commissioner, athi National Commissioner hayi fondini ndilapha e-KZN, athi National Commissioner hayi silapha nathi fondini sine-meeting esinayo, awunokhawuleza ufike apha. Athi omnye hayi I'm 30 minutes away from your location, it's fine zawukhawuleza ndifike. Nanyani bantu asingabi namsebenzi, ingene emotweni laa nto ihambe iye kule meeting. Xa efika kule meeting hanyani abe ngokugqibela molweni ahlale phansi, hlala kwakhe phansi kuthiwa hayi mandonga, just to fill you in, we've been having meetings zento nobana kule financial year intsha sifuna nathi udila directly ke ngoku ne-organized crime, and ke ngoku wena sowuyenza loo nto e-KZN yabo, so besifuna ube khona kule meeting nawe ukuzomamela into nobana yintoni ongayifaka, i-input ongayifaka kule nto yava. And ke ngoku siyayazi into nokubana i-organized crime abantu benza laa nto ngabantu abakrelekrele, and ke ngoku i-technology yabo is insane because they move with the times. So ke ngoku kuloo discussion ke ngoku yobana kuzafuneka nathi sibe nalo iqumrhu esilaziyo into nokubana liza outsmarta apha yava. Hayi nyani ingabi namsebenzi loo nto bantase, kuthiwe hayi guys kuzafuneka into nokubana sijonge kwezi generals zethu, i-top generals into nokubana ngubani onobafithi, into nokubana alidishe loo team kwathini nyani rhutyu bantase incwadi ayinazo top generals yava. So kule ncwadi athi omnye hayi mna ndinyula uNdonga, which is uNkwali-Nkosi. Hayi mna ndinyula uNdonga, kuthiwa hayi kaloku uNdonga ugqiba reappointwa nje as i-Provincial Commissioner yase-KZN. Njani ngoku? Hayi khanimyeka kaphumle yava. Hayi nyani athi omnye hayi mna ndinyula la sisu nethinti, kuthiwa hayi yava. Athi omnye hayi mna ndinyula lo weBP ke, kuthiwe eshe phakamisa omnye athi hayi mna ndinyula uSikwaba, kwathiwa phum wakhutshwa lo unyula uSikwaba, kwathiwa uyageza wena yava. Kwahlaliwe bantase, kwadiscusswa yeyi. Xa kujongwa kwafumaniseka into nokubana akekho omnye umntu ofit ukulida loo team leyo ye-organized crime besides uNhlanhla Mkhwanazi. Kwathiwa Nkwali-Nkosi khasincede mfethu, kwathiwa Nkwali-Nkosi khasincede. Wathi what about KZN? Kwathiwa what about the country? Kwathiwa what about the country? What ish, because you are mentioning the country, it's fine, I'll do it. So waba kanti ke ngoku Nkwali-Nkosi nguye ke ngoku i-leader ezabantsha yale team intsha yava. Hawu wabuza uNkwali-Nkosi ithini budget, because izafuneka ndiyazi into nobani ndimuva kanjani. Kwathiwa hayi budget 1 billion. Wathi hayi ke it's fine. That ke maka hayi uNkwali-Nkosi ayincinca ngale billion, because according thina bantu kudala siyilandela lento siyayazi into nokubana i-task team ezinabantu abafuse costa malini. So if we are saying lento leyo izaba national, like imali i-1 billion, is it enough bantasi xa nicinga nini?
So into eyenzekayo ke bantase kuchuzwe different commanders, and then ezo commanders ke ngoku zizawurepota to uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, yabo. And ke bantase akukhethwanga nje kwathathwa nabani na, kukhethwe abaya kwaziwayo into nokubana yabona lo sana noba ungamnyengezela imillion umane usithi uyayifuna imillion soza vumi thathwe lo type pha, because kaloku sana xa udila ne-organized crime bantase udilishana nemali eninzi ukufa, and awufunekanga ube ngumuntu onyulukileyo ozawuthatha yonke into. So kuchuzwe eza type zibonwayo into nokubana zange zatyholwa, ziyaziwa, zithi xa zingena ku-police stations zazo ezanto uthe nangulo nqina nohleka naye, because uyamazi into nokubana yeyi lela polisa li-strict. Xa usophula umthetho oyi-1 sekubhala, yava ngaloo polisa njalo ke sana la athathiweyo pha, yava. So ke ngoku bantase loo nto izawusebenza ke ngoku ku-country yonke, and ke ngoku ndiyayazi into nokubana kukho abantu abahleli ngenduzu ezinye ngoku bayacinga into nokubana Thixo sizayithini le nto. Ndithe kuni i-decision esayenzayo as a country yoba sibhilive laa tata sizazibona iziphumo, bantase, and azuba ziziphumo ezimbi, izaba ziziphumo ezihle. Sizawubona into lokubana i-country yethu iyaklineka kancinci kancinci, and we must understand also into lokubana it's not going to happen overnight. It's not going to happen in a year. Le billion abanayo for this year is not enough bantase, because i-damage ekhoyo i-deep kakhulu, and uyibona kanjani loo nto. If bantase ndithetha let's say ndithetha nge-EMPD ndithi yo umasipala wasekuruleni wacorrupt kwathini, kukho abantu abaphangela kwabanye oomasipala athi umntu yo izakulo wethu uzoyibona wena i-corruption into nokubana yintoni. So kubole bhutyu kwi-country yonke, so it's gonna take them years into nokubana bayikline yonke laa nto, but into esiyivuyelayo into enokubana kuyaqalwa. Yiloo nto into esiyivuyelayo, and ke ngoku nathi besingazuba happy bantase ba loting leyo ibizawuhedishwa ngomnye umntu, because la trust besingazuba nayo yoba hayi bo usuka phi wena, yabo. So I like it, but we don't know into nokubana whether uNkwalenkosi uzaba nayo na i-capacity yoba i-provincial commissioner at the same time enze le nto, because njengoba ndisitsho guys, it is deep, but sizawubona as ixesha lihamba. Mhlawumbi angafika athi hayi uyayidropha le ufuna uqhubeka national commissioner, okanye athi udropha uba yi-national commissioner, provincial commissioner, sorry, okanye athi ufuna uyeka uba yi-provincial commissioner, afocuse more kule nto. So singayilindela naleyo, because ngoku xa uyijongile into from emaphepheni nisenza i-planning and all of that ungacinga fanele sibiza kwenzeka, kanti xa soyenza practically ubone ba ayiyo, yava. So sikuloo nto kabantase mna personally ndiyavuya. Yes, we want to see i-arrests zisenzeka kule nto yeMadlanga Commission and all of that, but kukho la task team bantase, la task team ayikhamisanga, iyawenza umsebenzi wayo, and ke ngoku uzafuneka nathi sibe patient, because at the end of the day umthetho wase-South Africa weak, and we cannot blame amapolisa for ezinye izinto, because ezinye izinto kufuneka belandele umthetho, and umthetho ngulo weak, umthetho wethu ufavor ne-criminals. So yeah, sikuloo nto bantase, but ndiyavuya. How do you guys feel about General Nhlanhla Mkhwanazi heading that team, and how do you feel about just the team being there as a handlisha organized crime? How do you guys feel? And buzini against criminals. And buzini, because I know how you guys feel. I know how you feel. And buzini and buzanje ke ngoku abantu South African citizens, law abiding South African citizens, buzabona.